Hello, teˇ g'aˇ le le chehˇ ha chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 12, ka naˆ 17 te leh 21 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ hui htaꞈ jaˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, tawˍ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve yehˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ yehˬ lehˬ, shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ leh shaˍ g'aꞈ hpuiˇ hu ve yoˬ. Teˇ yehˬ lehˬ, a pehˍ teˇ hpaˍ g'aˆ teˇ hpaˍ hu caˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ a shaꞈ hu ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, a pehˍ hu leh vaꞈ hu-a ve teˇ yehˬ, a pehˍ hu leh g'aˆ hu-a ve teˇ yehˬ ve g'aˆ teˇ hpaˍ, a pehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ hu-a ve hpuiˇ chi teˇ hkui teˇ hkui ca loꞈ cheꞈ caˇ la ve ceˇ. Chi pa taw ca k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve hpuiˇ ngaˬ ve g'aˆ ngaˬ ve a pehˍ cheꞈ laˇ ve, a ciˉ haw tiꞈ aꞈ k'oˆ ve, nawˬ hk'oˆ nawˬ hk'a leh k'oˆ, nawˬ hkawˇ nawˬ hk'a leh tsuhˆ teˇ k'oˆ la ve ceˇ, ca k'oˆ maˇ g'a. Hk'e te leh, ca dawˇ maˇ tawˆ yehˬ tcuhˉ kaꞈ k'awꞈ k'aw-a ve pa taw, teꞈ shiˍ paˍ puiˉ paˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh k'ai leh ca na nyi ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e yuˬ law k'o, chi shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ yaˇ ehˉ maˇ cawˬ la k'oˆ cawˬ ve, yaˇ ehˉ cawˬ k'o yaˇ ehˉ paw nyi gaˬ laˇ k'o, nawˬ ve a pehˍ ehˉ, nawˬ ve g'aˆ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ ceh awˬ ceh te yuˬ k'ai leh laꞈ shawˍ ca te piˇ-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ ehˉ ve oˇ paˆ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw nyi cawˇ htaˇ, chaw paˉ teˇ yehˬ chi g'aˆ kaꞈ teˇ ceh leh a pehˍ kaꞈ teˇ ceh leh yuˬ ve leh yaˇ ehˉ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve pa taw, g'aˆ g'a ve a pehˍ g'a leh ha lehˬ jaˇ. Teˇ nyi teˇ nyi oˇ ve a liꞈ guiˇ chehˇ ve, k'a guiˇ chehˇ ve, hu-a leh nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ ve hpuiˇ chi teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve yawˇ ve g'aˆ cheꞈ caˇ sheˍ piˇ-a ve ceˇ. Chi pa taw leh yaˇ paˍ chi awˬ pa geh kuˬ haiˬ ve, Ngaˬ ve g'aˆ nawˬ hpuiˇ cheꞈ laˇ ve, ngaˬ g'aˆ hpuiˇ cheꞈ laˇ ve k'oˆ kuˬ piˇ-a leh, awˬ pa chi g'a laˬ leh, A lo hpuiˇ chi ngaˬ ve yaˇ ve g'aˆ kaꞈ ca geuꞈ ve k'oˆ leh, ca cheꞈ ve k'oˆ leh, hpuiˇ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ aˉ hkeh hpehꞈ te sheˍ leh, awˬ hkawˇ te haw sheˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, hpuiˇ chi maˇ tawˆ la leh, oˇ paˆ a pehˍ g'aˆ hu paˍ ve g'aˆ maˇ ca cheꞈ la ve hk'e le. Yawˇ aˉ hk'aw hu-a ve kaꞈ maˇ cheꞈ-oˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, a pehˍ hu caˇ ve g'aˆ hu caˇ ve teˇ yehˬ lehˬ, hpuiˇ ca cheꞈ la ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ yehˬ kaꞈ shaˍ ca g'aꞈ ca g'aꞈ leh g'a laˇ k'o, chaw paˉ teˇ yehˬ caˍ piˇ ve hk'e, chaw paˉ teˇ yehˬ a pehˍ hu g'aˆ hu leh awˬ hu teˇ hpaˍ awˬ yehˇ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ, oˇ paˉ teˇ yehˬ a pehˍ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, nyi ma k'aw ve yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ ve lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ lehˬ, awˬ chawˇ te ve awˬ hk'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ geh lo awˬ chawˇ 100 g'aˇ cawˬ laˇ, maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ, maˇ jaˇ-oˬ. Nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ k'oˆ leh shawˍ e laˇ leh nawˬ htaꞈ ca tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ caˇ paˍ k'oˆ ve chaw, awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw 100 g'aˇ, 1000 g'aˇ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Canˇ paˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, canˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve htaꞈ Roˉmaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ te chehˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te chehˇ-oˆ k'oˆ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ piˇ tuˬ teh taˍ-oꞈ. Te hk'awꞈ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o to piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a maˇ cawˇ ve canˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'a caˍ piˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, iˉ kaˆ g'a taw piˇ tuˬ ve, chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vawˆ ciˇ a leh g'a te piˇ tuˬ ve, maˇ g'a te piˇ k'oˆ mehˆ g'a te piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a g'aˇ piˇ tuˬ k'o, daꞈ ve tiˉ g'a te piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve teˇ yanˇ, shu htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ daꞈ ve, mehˆ k'o yaˇ paˍ, mehˆ k'o yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh maˇ cawˇ daꞈ ve te laˇ, yehˬ chi maˇ uiˍ, chaw ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ tiˉ kaꞈ yehˬ chi maˇ ha lehˬ maˇ pyawˬ, lehˬ hui leh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ htaˇ, yehˬ chi caˇ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ, teꞈ chiˉ maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, yawˇ hui ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ g'a te tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ cawˇ daꞈ tuˬ te taˇ sheˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui, ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ pehˇ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve kaꞈ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ awˉ lawˉ peuˇ cawˇ daꞈ tuˬ te taˍ ve law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choꞈ kaꞈ hawˉ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choꞈ kaꞈ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ caˇ vuiˬ caˇ la ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn hto piˇ htaˇ, po htoˇ ngaˬ hui Yoˇsehꞈ htaꞈ chi hk'e te piˇ-aˉ-oˬ ve, suh tuˬ te-aˉ-oˬ ve, shu miˬ haw caˇ-oˬ ve maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve, chi pa taw yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ, venˇbaˆ maˇ taˍ. G'uiˬsha gu-a ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yoˇsehꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve yoˬ. Chi hk'e te hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve, yawˇ g'a hkanˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leunˇ baˬ ve. Ca taw Eˇjiˇtuꞈ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ g'a leh paw la ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ Maˍnaˍsheˍ tehꞈ meh piˇ ve, Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi a nyi ma haˍ ve, oˇ htaˇ ngaˬ te-a laˇ ve a daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ leunˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve, Maˍnaˍsheˍ k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chaweh suh law hk'a te chehˇ tcuh ve caˇ tcuh ve awˬ bon te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve lehˬ, maˇ cawˇ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon Yoˇsehꞈ yawˇ awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e, nyi nga te-a k'o, Yoˇsehꞈ ve awˬ pa Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ, Iˉsawˇ Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsawˇ Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ, Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ viˉ paˍ ve Iˉsawˇ, Iˉsawˇ ve aˉ yaˇ G'uiˬsha bon naꞈ ve bon naꞈ hkawˇ htaꞈ heˍ yuˬ-aˉ leh kawˆ jaˇ ve pa taw hpaweh ve, chi awˬ maˇ cawˇ daꞈ ve hpehꞈ ve, tiˇ pehˍ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ maˇ k'awꞈ te le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ yawˇ geh g'uiˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ behˇ k'uˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ Yaˍkoˆ htaꞈ boˆ nu piˇ leh yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ hawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ kaꞈ awˬ pfuhˍ laˬ paˍ geh maˇ meuˍ-aˉ leh, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Iˉsawˇ ca law haꞈ la ve, Iˉsawˇ chi Yaˍkoˆ geh k'ai leh behˇ k'uˉ piˇ ve, boˆ nu piˇ ve, hawˬ ve, chi ve lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve hk'e le. Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve pa taw, Iˉsawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi k'awꞈ cawˇ k'awꞈ daꞈ k'awꞈ hawˬ daꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, chaw teˇ moˍ moˍ shu teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ te-a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ a kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawꞈ daꞈ k'o, htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˉ chu hk'e le k'awꞈ hpehꞈ leh, mvuh la k'o teˇ pawˆ k'awꞈ behˬ tawˆ la g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e le hpehꞈ taˉ ve yehˬ k'a kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ awˬ miˇ ma maˇ jaˇ ve hk'e, yaˇ paˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ lehˬ, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ leh hpaw-e ve yoˬ. Hpaw-e ve oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Yaˍbaˆ awˬ hk'aˇ gu leh ca k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te kuˬ hk'awꞈ htaˇ, aˉ poˍ teˇ maˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ hoꞈ ha te tcuh leh jawˇmawˇ geh k'ai tcuh ve, dawˇ haˍ jaˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve te tcuh, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ suh pa taw awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a teˇ hpaˍ chi ve teˇ g'aˇ maˇ poˍ piˇ tiˇ pehˍ a tiˉ k'oˆ laˇ ve pa taw hpaw-e ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ yoˬ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, k'awꞈ la gaˇ kaꞈ k'awꞈ la maˇ gaˬ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ oˇ hk'e k'o k'awꞈ la peuˬ, oˇ ve ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ a, ngaˬ aˬ maˆ hkanˍ ve naˉ maˇ hkawˇ k'o aˬ maˆ hkanˍ ve ngaˬ awˬ vuiˬ hk'a leh yuˬ ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi oˇ ve lehˬ, nawˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, a poˍ hk'ai ve hk'e le te leh awˬ hoꞈ ha te maˍ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍbaˆshaˍlonˍ hpaw-e ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yawˇ maˇ kuˬ hk'awꞈ. Daˍviˆ chi maˇ kuˬ hk'awꞈ, maˇ kuˬ hk'awꞈ pa taw, kuˬ hk'awꞈ piˇ te leh Yaˍbaˆ chi awˬ yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ cuˇ leh Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ tcuh ve. Chi pa taw Daˍviˆ kaꞈ teˇ pawˆ Aˍbaˆshaˍlonˍ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve yoˬ. K'awꞈ kuˬ hk'awꞈ la awˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ gaˬ kaꞈ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ maˇ laˬ tcuh, yawˇ htaꞈ maˇ ca mawˬ daꞈ la tcuh, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te piˇ. Aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ. Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai leh, Aˍbaˆshaˍlonˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ la ve, awˬ pa k'awꞈ hpfuhˆ la ve yoˬ. Awˬ pa maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ k'awꞈ te leh, k'awꞈ hpfuhˆ tawˆ e leh awˬ pa htaꞈ teˇ pawˆ aˉ yanˇ k'awꞈ ve ve hk'a gaˬ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu htaꞈ hpiˆ ve le. Awˬ pa awˬ yaˇ hpehꞈ a kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, nyiˇ g'aˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo lehˬ heuˬ lehˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ cawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi aꞈ pa taw, Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ awˬ pa kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, Aˍbaˆshaˍlonˍ chi awˬ pa htaꞈ hpfuhˆ leh g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ a nyi k'o, awˬ pa awˬ yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve aˉ yaˇ kaꞈ nawˬ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve a taˍ leh naˉ neˬ le, awˬ pa awˬ yaˇ awˬ kaˍ lo maˇ hkawˇ k'o puiˇ puiˇ le le kehˉ leh teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ yaw daꞈ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Daˍviˆ kaꞈ g'a dawˇ haˍ ve, Aˍbaˆshaˍlonˍ kaꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi a, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ g'aꞈ hk'awꞈ laˬ ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw laˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ baˬ awˬ ngawˉ k'ai leh mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˍ laˇ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a piˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ beh maˇ faˉ ve awˬ hk'aw lo, k'awˇ-ehˍ k'aˇ-ehˍ kehˬ te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh awˬ bon g'a te piˇ ve yoˬ. Awˬ pa k'o awˬ yaˇ g'a haꞈ ve hk'e, awˬ yaˇ k'o awˬ pa htaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ viˉ k'o awˬ nyi htaꞈ g'a haꞈ k'aˉ ve hk'e, awˬ nyi k'o awˬ viˉ htaꞈ g'a yawˆ yan ve, chi hk'e ve htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ maˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ k'o awˬ nyi paˍ maˇ cawˇ ve, awˬ nyi paˍ k'o awˬ viˉ paˍ maˇ cawˇ ve, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ haiˬ ve maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ tehˬ daꞈ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ-a veuˬ. teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ-a veuˬ. Nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shawˍ laˇ ve yoˬ, yeunˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ shawˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ daꞈ yawˇ yaˇ daꞈ shawˍ daꞈ yeunˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ ve awˬ ti htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh, haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, shu ngaˬ hui a maˇ cawˇ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ piˇ leh na g'a piˇ leh, shu htaꞈ k'awꞈ cawˇ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ te tuˬ ve lehˬ, nawˬ awˬ to ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ taˍ laˇ ve hk'e le kaꞈ, ngaˬ hui g'a yuˬ g'a henˇ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ hk'eun hk'a shuˍ shawˍ leh yehˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ le le awˬ lehˬ hk'a gaˬ toˇ gaˬ yiˍ gaˬ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ maˇ htawˇ maˇ k'aˉ awˬ suhˍ maˇ tawˆ ve hk'aw te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon kanˉ g'a te ve, shaˉ naˉ kanˉ g'a te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, htaꞈ taˍ leh hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve, k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ taˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beh taˍ laˇ leh, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e le teꞈ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ leh, haꞈ pehnˇ biˇ jaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.